Shalom, selamat hari Minggu madihita saluhutna. Kami sian punguan Ina Esther, neng patu begehon puji-pujian ima guna mendukung di program Nihuriata Pesta Gotilo dan Tahun Profesionalisme dalam Penata Layanan. Harap rohanami amanginang dohot sude hitaison asa tupahingamuma panitia melalui penampilan Nina Esther. Sialani perjolo madido kami mauliate.
songonima na boi tarpatu pahami sian Ina Esther dalam mendukung panitiata. Saya di pasu-pasu Tuhan masudia ka amangnang ananiulata. Selamat hari Minggu madihita. Horas. Ya, puji nama Tuhan. Saat mahita kamanginang tu acara ibadah, asa tapasonang marohatta, parjolo mahita martang yang nahohom diganu prohatta be, martang yang mahita. Amin. Tapuji matu hatta sian buku ede nomor 14 ayat sada sahat rodi ayat dulu. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di parbadia na tuma palangit dohot tanaon. Amen. Perdenggan bahasa do Jehovah, tahu partano batoan di hari hagogotan, jala ditadado akan marhaposat tu ibana. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan, amanami na di Banua Gijang, mau liate ma rohanami tuho, ala dilehoko anakmu na sasadai tu hami, jala di paluaho hami sian gonggoman di sibolis, hubangido hami tuho, say ramoti hami di bagasan hatam, asa margogo hami juppa masa hasusaan dohot hagogotan. Sai sesa madosa nami dohot pangalason nami di hatam na badiai. Sai parbadiai marohanami marhite-hite toddim. Jala pamasuk mahami tu hanguluan sogot. Asa pujion nami hodisi rodi salileng nileleng na marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhatta maredde mahita.
tangi hok kamu ma patik ni debata di minggu tasadarion. Imasian patik paduahon dohot lapatanna. Songonom ma di dok disi. Patik paduahon. Dang jadi ganaumu, jala dang jadi sumanomu, manangaha na di Banua Gijang, dohot na di Banua Tongaon, rodi na di bagasan aek na diturun di tano, dia do lapatan ni odo, ikut dihabiari rohatta di bata, jala ikon holong rohatta di ibana, asadang jadi iba marsoba tu sobaon manang tu gana-ganaan, mangidu hanguluas yani, jaladang jadi uluan begu manang ulpuhan ni hadatuon, jaladang jadi pos rohatta di ugasan ni homitan, ido sahatna, atong rap mangido gogo mahita, mangulahon nau bar tu patiki. Ale Tuhan debata, sai pargogo imahami, mangulahon nau bar tu patiki. Amin. Puji Tuhan, maret de mahita. Tato potima dosa tanah godang itu adupan debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalana bonar, parasi jala pertalup niroha jalana basar doho, sai marpangulahi marohami dahami, dibaheni sai sama sude dosa nami, dang adong nahu pangasau kami dukon asin niroham, hati goran napinatu panianak mudo nahu pangasau kami tujolom, dibaheni pasonang jala apuli mahami akanani hokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga taringot tu hasesani dosata. Parasi roha jala pardenggan basa do Jehovah. Lebat tarimas jala parasi roha godang. Dang dibayat tu hita hobar tu dosata. Jala dang dibalos tu hita hobar tu akka hajatotta. Songon asini rohani ama-ama mida anakna. Asini rohani Jehovah diaka nama kabiari ibana. Hasang apa ma di debatana di Gijang. Amin. Tapuji Tuhatta mared demahita. Narga
Turpuk epistel di minggutta sadarion, imasian buku ni parpesalmen bidu ono pulupitu, mamuka maisian ayat sada sahat rodi ayat walu, asa tajahama marsika soring hami mana parjolo, laos di ayat na parpudian non rap mahita saluhutna. Tangyang mangido pasu-pasu, ede namardongan parhinaloan sipil tihon, asalam marbinoto tanah o di dalammu, diboto akka bangso sudena hatu ommu. Ikon pujian ni akka bangsa di surgut, ale debata, sude akka bangsa tutu memuji. Marlas ni roha jala marulupulup sugut akka bangso, ala tigor panguhummu di akka bangso, jala dituguho akka marga di tanah on. Tanah on mangaleon guguna, sai pasu-pasu ni debatat tadohita, rap mahita di ayat walu. Ido sahatna, martua mana tumangion hata ni debata, jala naum peupsa. Amen. Ta puji Tuhata marede mahita. Tidak kumaha porsautai, songonan ni hati dak ni dongata sa porsau di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumo palangi doho tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tinubuan ni si Maria, na gabe-gabean satod di parbadia, adorang sohabuboan. Ido Tuhata natumaon na bernit di panguhuman ni silatus. Namate tarpazal lo ibana di hau punar silang. Natua tubana toru dung ditanom. Namulak mangolu di hari patoluhon. Nam manaik tu surgo. Lau hudul tu siamun debata Jehovah. Amanai pargogo na suatu dosani. Di siba ibana sutanaon. Manguhumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea ditor di porbadia, jala adok sada huria nabadia, huria hatopan yalak Kristen akan nabadia, dohot dihasan dosa, dohot dihatai namadok, mula mangul sugut daeng ni halak naung mate, dohot yang uluan na sora sudah. Amin. Tabegema kor gabungan perempuan.
tabege matiting namasa dot si pamasal ni huriatta di bagasan saminggon. Shalom. Selamat hari Minggu ma di ta salutna. Tapai hutiut ma tikting nama ragam di minggu ta tanggal 20 Agustus 2020. Na parjolo guar ni minggu. Guar di minggu ta sadarion ima minggu pa 10 sadahon dung Trinitatis. Lapatanna hasitulu sadahon ni debata. Topik minggu akka bangso maka mulatihon asini rohani debata. Napaduahon kelompok kortu hari Minggu tanggal 27 Agustus 2020 pukul 7.30 ina Hanna, ina Deborah, ama Huria, dohot NHKBP. Di pukul 10 ina Kamis, ina Esther, ama Shalom, dohot ama Jericho. Di pukul 10.05 remaja. Napatuluhon pertanyaan sektor. Pertanyaan sektor hari Selasa tanggal 22 Agustus di Nazaret Parhalado sektor Judea di Bagasni keluarga M. Manik Boru Panggabean, di sektor Bethlehem di Bagasni keluarga Nyonya Manalu Boru Gultom, di Efesus di sektor Galatia di Bagasni keluarga JP Sibarani Borus Torus, di sektor Filipi di Bagasni keluarga D Purba Boru Sinambela Nahinan. Hari Rabu tanggal 27 Agustus di sektor Sion di Bagasni keluarga T Lumban Gal Boru Purba, di sektor Betania di Bagasni keluarga R Purba Boru Sidabutar, di sektor Roma di Bagasni keluarga Asi Payung Boru Sitopul, di Korintus di sektor Kolose di Bagasni keluarga P Manalu Boru Madulang, di sektor Kanan di Bagasni keluarga S Lumban Towing Boru Siditonga. Alamat Boima Tajaha di buku acara Naung Tatiap. Napapaton ibadah Minggu pukul 7.30. Ibadah Minggu pukul 7.30 tanggal 27 Agustus 2020 nanengro kita memakai bahasa Batak. Napalimahon amplop diakoni sosial di hari Minggu tasadarion marpelian tujolo dohita ima papungu pelian amplop tu diakoni sosial dohot pelian napaduahon. Napaonopon kegiatan pesta kotilon dan tahun profesionalisme dalam penata layanan. Di Minggu sadarion di kebaktian pukul 7.30 dohot pukul 10 ima kreativitas yang kategorial ina Esther. Di hari Minggu tanggal 27 Agustus 2020 nanengro di permingguan pukul 7.30 dohot pukul 10 ip mangaradema sektor Betania. Napapituhon Pandidion Nabadia. Dari Minggu tanggal 27 Agustus 2020 nanengro di kebaktian pukul 10 WIB di Sakapi Huriata do lau patupaon ulaon Pandidion Nabadia tuaka yanakon ni ruas ni Huriata tuaka nanaeng mandohotisa boima mendaftar marhite situa sektor tabe jala tu aka naung mendaftar asaroma natorasna madohoti marguru terdiri di hari Jumat tanggal 25 Agustus 2020 masuk pukul 10 WIB di gedung sekolah minggu. Napawaluhon pendaftaran katekisasi sidi mulai minggu ta sadarion 1 tanggal 27 Agustus 2020 nunga dibuka pendaftaran tuaka nanaeng mandahoti katekisasi sidi tahun ajaran 2020-2024 tuaka nanaeng mandahotisa boima mendaftar tuhuria marhite situa sektor tabe laos dibuan ma fotokopi surat tardidina napasiahon pelian amplop resort. Di hari Minggu
tanggal 27 Agustus 2020 mar pelean tujolo dohita ima papungu pelean amplop tu resort dohot pelean paduahon. Pasapuluhon pelean bulanan dohot iuran diakoni sosial mauliatema di pasahat huriata tu sude ruas naung pasahaton pelean bulanan dohot iuran diakoni sosial 1 bulan Agustus 2020 tuaka naso pasahaton depe taingot maamanginang makarik koton pasahatosa ganup bulan tuhuria marhite parhalado sektor tabe pasapuluh sadahon ruas nahona RPP di binggutta sadarion hona RPP ruhut parmahanion dohot pamisangon ni huria do ima lisen Carolina Boru Simanjuntak nasian sektor Betania siala marhamulion so pangatoyon ni huriata di gereja Pentakosta. Nah pasapuluh duahon torop ni ruas naman dohoti parmingguan tanggal 10 Agustus 2020 godangna 820 sada halak. Pasapuluh teluhon ruas na berulang tahun kelahiran toropna 40 sada halak ulang tahun pernikahan sia keluarga padita dohot parhalado HKBP Cimanggis pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode 14/1/20 Agustus 2020 hatani dibata napasikopol nasni rohamuna tersurat di Poda Tulu ayat 16 di tangan nasiamun do gajang ni umur jala dihambirang nado hamoraon dohot hamuliaon pasapuluh paton pelean iuran diakoni sosial ni huria toropna pasaton pelean iuran diakoni sosial huria di Bagasan Minggon toropna onom kaka godangna 1.450.000 rupiah pasaplimahon pelean bulanan atau tahunan toropna pasaton pelean bulanan atau tahunan di Bagasan Minggon godangna onom kaka toropna sude onom kaka godangna 1.800.000 rupiah. Toktok ripe itu pembangunan toropna pasaton toktok ripe pembangunan di Bagasan Minggon 5 kaka godangna 750.000 rupiah. Pasapuluh pituhon keluangan huria godangna 10.267.325 rupiah. Pembangunan 4.500.150 rupiah. Sentralisasi pusat 7.565.525 rupiah. Jumlah sude 22.333.000 rupiah. Mulutung adong pilihan naso tercatat manang salah redaksi akka piliani asa dihubungi ma tu parhalado radedo hami padinggaton songoni ma tikting namasa doho si pamasaon di tonga-tongani huriata saya di pasu-pasu tu hatama piliani bahen sangap di goarna. Tabegema korsian ama huria.
Tapuji Tuhata sian buku ede onom 460 dot udutna las disoma tapa pungu pelian sada A dohot sada B. Aku gabe sorangan
asini roha do dame madihamu nasian Tuhan di bata jahuba do sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Horas madihita salhutna hatan itu hata nagabi ujahan di bagasan jamitasi pausorot tadi apala minggu sedarion ima di minggu pasaplu sedandung Trinitatis imasian surat ni Apostel Paulus tuhuria Rom bidu saplu seda hujah masian ayat seda ro di ayat 2a dungi ayat 20 sia ro di ayat 32 songono mado di sini asa hudok mah tung di bolok kode batado bangsona daumai ai hala Israel do nang ahu pinopar nisi Abraham marga Benyamin datung di bolok kode bata bangsona naung tinadanahian aidang dipatait de bata aka silon lehonna nang pajonei najulu dang siului de bata hamu manang si pilih begu gabe dapotan asini roha hamu anggon wain kinorhoni naso mangului nasida ma Israel songonima nasida dang pangului nasida sonari anggiat sia-sian nang nasida musengani kinorhoni asini roha tu na tu hamui ai naung di pasahat de batado saluhut na tu rohani naso mangului asa asian na muse saluhutna ima sahatna dihita salutna nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus mulai tema di Tuhatta satu partikianon toktong di luas Tuhatta hita lau mangula dia kaulotta jala tarajumi alani asini rohani Tuhatta do hita bui sahatu partikian di nalau mangula dia kaulatah nang di loasita di nalau majalo aka pasu-pasu ni debata molota sigati sian padohan ni Apostel Pauluson ima na tinuju na tu aka hal Kristen adong di Rom adong do sada panindangi ni Apostel Paulus tu tonga-tonga ni halak Yahudi parjolo sa sitongna adong sada kekecewaan di rohani tu hatta debata maradopun bangsoon alasai adong dope dipakilalong bangso Yahudi manang hal Israel ujui satu kebanggaan yang terlampau berlebih-lebihan nate gabe adong sedap kilalan anggo halak na asing gabedang apala didok rohana sida ma napasi dohot ima di pasu-pasu ni asini rohani debata alani pamiliton tu bangso iate jala ido naudok nak kiningan adong satu kekecewaan nate di bangso nate bahasa sono tarajumi mate mulo rohani debatana kecewa dus songo kita baju mulo kecewa hamu tahe buado perasa munate marado pun tua kadongamu pasti sudah heado ita di kecewa hon nate heado tahe ai anggo didok dak di kecewa hon dak tutu ate ala sifat akan kadang-kadang nungan nadingkan di bain alai mula muse tuiba dang apalah songon nabi ini ate kan kecewa dia ate ham kan sarupa da mulo contona adong dongan niba di main mana dingkan di bain ma perhatian diurupi bana di leong rohani ba ape dung prasatai bangga di bagasani ape sadatiki
Dan apalah songoni. Kak kecewa ibadah kan songoni kan. Apalagi kadang-kadang ngagok rohani bayi di bayi. Apalagi kadang-kadang di tengah-tengah di pangulau ni dan alani burjuni dongani manang gudang nabi nain ubenegabe lapatan na isarana nabuy ma dibangga humma ada tong lo tibinain rohani ba tu bagasani ape tong ma songoni adi maluhu gobaro songoni ma nang rohani debatate alania anggo perjulu dipilih debata bangsoi asa gabe dalani pasu-pasu do tu aka marado pun aka bangso nasi dipilih bangsoi bangso ni debata bangso Israeli asa memang ASEAN nah asa arok rohani debata dan naga bisa ada kebanggaan secara hadirin sendiri doi. Ale dong maksud ni debata tu bagasa ni asa gabe omma dalanna songon pamilito ni debata na tinodo ni debata di bagasa rohani bangsoi imanian dibantu akaganuk bangso. Apa ya hama diula bangsoi molo di hati dok si Paulus. Besok olah nasida dung dibarita si Paulus do taring tu barita tu Kristus Yesus songo dalani debata asa dapotan hangoluan haluan aka bangsona asing naso halak Yahudi gabeboa nasida hirana didok nasida maah dak sahat tu sih hami do natutu bangsona pinilik debata hami ma poparani si Abraham hami ma poparani si Jakob jalanunga di hato Tuhan ini dong aka pasu-pasuna tang pasi dohot do di bagasan. Idom bani dia ka ayat na parjulu na kiningan asa hudok ma tung di bolok kode bata do bangsona daumai ay hala Israel do nang ahu pino parnisi Abraham margani Benyamin datung di bolok kode bata bangsona nau tinadanahian artinya marningot ibana pe halak Israel jala dirajumi ibana do dak kolan alani perbangso oni do di dirina ubana gabe ibana dapotan asini roha ale molo taida do di ngoluni si Paulus buat tahe perjahat do imana HP ibana bangso ni Israel sudah kajolma nama kaporsi Yesus dilele ibana disakapi nama Musa ditutup ma persauran yang la Kristen dangan besi buah itu nanti dangan sitiru be molosongonon pangalau ate ale direjumi ibana do alani asini rohani debata gabe boa gabe odo dung ditakut Tuhani ibana gabe naposoni tu hatta memberitahu berita nauli alani asini rohani debata. Nah alani dulu mulu taida di bagasani di ayati odo nagabe ojahan molo nunga do HP pakilan ni bayi nunga ditodo debata do godang di pasu-pasu debata jadi lihat tuh hatta do hita kesempatan di tongah-tongah ning ngulutta sotung gabe mengecewa honi debata ngulutta te naung tajalo pasu-pasu ni debata di tongah-tongah ning ngulutta natu apalagi ibana lapatanna dan apalah berpikir holan natuau mai pasu-pasu ih dan apalah perlu itu nasi kan adong dosa datod di manang roh kehidupan manusia dia tidak peduli yang penting aku sudah diberkati saya sudah menerima apa yang saya inginkan dan Tuhan memberikan banyak hal-hal yang baik dalam hidupku saya sudah dalam titik zonasi yang aman seolah-olah dan adung be tanggung jawab nah tuna asing
Sering do boy do hadung di ngulut tau songoni ate. Sering kita merasakan begitu dan kita alami. Nggak pala ada si pikiran kahanggiku lo mas ngoni masih masih sari nadi imanabi masih mengalui masih alang sip idahan nabi kan ordu ya dong songoni. Kok gua capek-capek mikir orang, yang penting saya nggak bikin susah sama orang lain. Imaju malu bahasa Jakarta nah tuh kan songoni do ita gaya nai kan ulus songoni. Gua tidak ada kok masalah dengan orang lain. Jadi memang kadang-kadang boy itu terjadi songoni do bangsui songoni do. Yang apa kita memikirkan orang lain ini nak kau? Padahal Tuhan mengatakan ketika hidup kita diberikan beberapa kesempatan dan kehidupan, ini tujuan maksud Allah supaya kita menjadi berkat, menjadi jalan Tuhan untuk menjadikan semua bangsa, semua orang lain ikut merasakan berkat Tuhan dalam hidupnya. Jadi adong donakin di kalimati memang seolah-olah orang bangsa yang lain sugari lapatan dilapati sokon pemikiran jauh tu kita pelak batak berarti dak sahak BAP pasu-pasu dok haluan nas ya dibatate hol nada Yahudi dok. Ada justru si Paulus badok borhat do ibana asa gabe pasu-pasu tu saluhur aka bangso. Odo nani dok nakiningan niate. Ini perjulu mulu dok nakin kecewa dok kan memang mulu dikecewa. Susru songo kita enggak kecewa. Alaniaha ala dak songo na dipikiran ni debata ngulut tau nanti. Ulu si patah kita holam batuduhon kekecewata kan. Anggo kita batuduhon kekecewata na malon nanti kan. Kan idei. Kalau mulu kita pajupang dongani hola naka kekecewata di babane saya kecewa lihat itu kawan itu lu. Desiaru dia memang ngeri do pakai lelaku songo. Hola naka kecewa do. Ma kecewa mereng inatan nami di jauh. Kecewa amatan nami di jauh, kecewa do hami mamereng aka dong aku na sapunguan, kecewa do au mamereng aka bagudang mak kecewa do dak adong di paduduhon sada lasmi roha di ibana nak pe gudang di nabi nak kadongani olo do kecewa songona di ede kecewa dan kecewa kan adong lagu dangdut nengai ya bigi hola nak kecewa do ate jadi unang sotung holang kekecewa tei dua te nata buah-buah te memang ulu do toh tahe tapi bisa saja Tuhan tuh kecewa melihat kita ini tak terhirim Tuhan ni ngai Tuhan Yesus terhirim songon bonani haraya te kira kecewa terhirim Tuhan ni lomak bulung nai te bolo ni mana tetes do berengi jolma hape suadong na perbuena kan kecewa do ya te kasongoni. Aliarum Tuhan ini marparbue manyan dia berbuah dan dia buahnya itu akan menjadi berkat kepada orang lain. Odoi. Ale balik sado na dia bereng gabe manghumi doan na do. Ido teh. Ayo lu songoni. Maben kecewa musi ida dualakan ngadang arung nabi nen manangaha. Ale maben kecewa musi dihumia. Itu karena kebodohanmu, itu karena ini kini aidang naga memang tuh hodo disipata salani dongan nate salani aka dongan nibai kan saruba songoni yanakon niba ulu disipata hita dang membangun patugo naka yanakon memang umpamanya nilainya rendah aka rapot nak manang nadia kan etorah di rok kamu teh botul ma anak niya hamu sekan anak niya hamu juga kan manang hamu memadok kisipata songoni kan. Jadi ujungnya gak bilang dang semangat dan kia deh. Ulu dosong ini kecewa mamereng kita. Nak pedi sadari si patah dihagaleon nai. Odun nani dok Tuhan di hatawan. Lapatan songo tugas di bagasan nguluta songo halak na porsia. Kita harus menjadikan orang lain mendapatkan berkat sekalipun dia banyak mengalami yaitu kekurangan. Alanya dang dirajumi Tuhani hahurangat tei do akaragam na asing di paretok gimana gabe dang Roma asini rohani debata
Ali justru Allah di tengah-tengah kekurangan manusia, disitulah Allah datang untuk bagaimana memberikan kekuatan dan untuk memberikan kesempurnaan dalam hidup kita. Ima pemikiran ini debata. Hidup ini Tuhan ini Rosian Banua Gijang tu Portibion gabe jolma ima di bagasan Yesus Kristus alaniaha. Alani burjut dadui. Daung ate. Manang alani gudang natabaya ini daung. Dang alani asini roha dui ubanina asa malua jolmai sian dosa hamatiani asa perjabar ibana hanguluan nah saliling nililing. Nah, itulah konsep pikiran Allah di dalam hidup manusia. Dia tidak pernah langsung menghukum. Yang gua jauh dinaki Peter diuhumi dui. Roma si Paulus dibelai mana mak lapatan nak taring itu bangso naso Yahudi. Dia juga mendapatkan berkat Tuhan. Dia mendapatkan warisan, yaitu anugerah daripada Allah. Tetapi apa jalannya? Tuhan menunjukkan anugerahnya dalam dirinya sendiri. Selain dari itu apa? Ahadu dalam na asing kita jolma do na yang dipakai debata jalan untuk menyatakan anugerah Allah bagi orang lain. Odo nama seporlu ati. Sebagas dia do kita gabe dalan ni debata lau pasahaton asini rohana maradu pun manangisi. Sejauh mana kita mau memahami mempercayai kita dipakai Allah untuk jalan anugerah bagi orang lain. Odo na paling tugas na paling penting di tengah-tengah ni parangulat tayati. Apalagi udok nakiningan budang do kelemahan ketidaksempurnaan ka jolmaun nati di saluhut akap nata jupangnya teh, baik di keluarga, baik di punguan, baik di persawaran, baik di tengah-tengah di parkari banyak. Yang gue sempurna do sudah kita jolma, banget abu be ya teh aman be portibion nate, dan anong pula be perbeda-bedaan, dan anong be akaragam nasi. Alai didok roha, tong do sikop do sipata di ngolut tahun, tong doi, along sipata, tong do marungutungu tete kan, songona di pestai gudang lo si bereng kita kan ngasih kop sudah si panganon ate kan tabu gratis musik ale tong marungu tunggut nah kan arung do songoni imadah tabu si panganon do son ale orang gudang kan ulu songoni dang boy mar plastik papasudi ben hasuton tong marungu tunggut dang dihamule ate nate ahana di jalonai di bagasang ulunai odo na didok de nak kiningan. Kita harus menjadikan bangsa, menjadikan orang lain bersukacita oleh karena berkat Tuhan yang ada dalam hidup kita. Odo itu guys kita. Asa odo nak kiningan di suara si Paulus sate di bagasang uluta. Bagaimanakah? Apakah kita menjadi mau ikut sebagai dipakai Tuhan sebagai alat Tuhan? Ale molodang tarajumi on sebagai alat Tuhan di ngoluta oma sesi patang ngolu hita madabu ma tu bagasan ngolu imanakina tu akaparung utungu ton dok na asing dia ka ayat na perpudi nakin na dong di dong ainaung di pasahat debata do saluhut na tu roha na so mangoloi asah asian na muse saluhut na. Kadang-kadang bisa saja berkat Tuhan itu boy dohonon aturan da gok di bagasang uluta gok pasu-pasu itu hatta ale boy do gabe beralih tua kahalak na asing ate ala niaha ala uduk rohani halakan manada dirina dia kapangalahona maradopun debata. Sebenarnya Tuhan penuh dia mau memberikan sesuatu yang terbaik dalam hidup kita. Tetapi dia menunggu sampai di mana? Sampai benar kerendahan hati ni jolmaon hasereponi rohana laho majalo dina laho mangulahon dia kapasu-pasu ni debata. Istilahnya lapatan nak gabi tersabat ibana di pasu-pasu ni debata. Karena apa? Karena dia tidak siap
menerima apa yang akan Tuhan rencanakan dalam hidupnya. HP rumah akan jolma na so patut hasienna songona didok ni Tuhan Yesus aka pardosa aka namet-met dak songo aka halak parisei halak sadusei si boto surati na manganggarhon kesalehan na burjuon na dor akana adong di ibana ujung na adio Tuhan Yesus tu dia do pasu-pasu ni Tuhani na di pasu dan sitong di bagasan pangalon ni Tuhan itu bagasan tu aka halak pardosaon di topu dua dorana pardosa doa Tuhan adong do keinginanku jala adong do tekad tu gabi halak na burju alai buah ala memang diusahon di mana do asa gabi halak na burju alai Roma Tuhani tu sido di pasar waso ya te tidak kadang sifatnya kadang digolut tahun panendaun di diri digolut tahun artinya di bagasan tupukon molo didok di bagasan angin asa asienna musai saluhudna lapatanna bahwa yang berkat Tuhan itu akan tetap menjadi bagian warisan kepada orang yang sungguh-sungguh yang siap dan di dalam kerendahan hati untuk menerima berkat Tuhan. Ada kerinduan nak gabe halak na burju ibana asa dapotan ibana aka pasu-pasu ni debata di bagasan. Ya sugaru suku tuamu adong do kerinduan muna molo burju hamu gabe lam burju hamu tahe manang holan na burju masuk ngoni mak umpamana udok mado ai biasa molo 2 halak 3 halak biasa diurupi hamu ale adong ma tekad di hamu anggo bunian tor 10 halak manian boy hubaina burju na Tuhan. Itulah artinya cita-cita orang untuk melakukan yang lebih baik lagi dari apa yang baik yang sudah dia lakukan. Odo cita-cita ni Tuhan, jala odo ni pangindo Tuhan itu hitahun nanti. Mari kita bercita-cita untuk melakukan sesuatu yang baik, yang terbaik. Apalagi mana contohnya dang burju. Au rasa ngohamu akan burju bereng, manusia rupa munaun akan burju do. Alai molo dang burju iba contohna ado di tekad rohani ba asa gabi halak na burju iba alania hudok songoni anung do jolma memang naso burju songon na kecil hati mamereng halak na burju imada aku halak na burju itahe gudang 2 kadongan na mekel do terus jalehirana tabu ma idaun ado bereng song saru pasok kamu mulu mamereng halak na baga kan mulu di bereng mereng anak ba ih tebu menjadi orang yang cantik ya olan sauti pe mekel suking pe tor songon na tebu berengon ate ka songoni kan adong do songoni kan tar songoni ma au dunia nate kan mulu buinan saparopat siani adong diau tor songon las do rohaku edo kan mulu dangar cita-citamu na songoni bah belas songoni mat kan tatar songoni mana ngulut tau nanti. Ale jangan sesuatu hanya merupakan cita-cita. Ada ngolong cuma cita-cita. Ale dang diperbaiki ngoluna, dang diperbaiki. Oh, waduh cara teh. Bila perlu disukun tip-tip na tua kajol mana burju ya teh. Ayo waduh teh. Sarupa songona malo marede, waduh teh. Songona baga kian malo marede. Songon edemuna nak kur gabungan ni kan. Nak peper sini iramani halak si malung nonggo so salah ya teh ede ni dongatta sah porsian disikan ale-alane tapain do songonya nakin ede sama nang baga do namar si ajar kita di ede ya teh do dia gabe ujukan jadi na berhasil do hamu marsi ajar asa gabe nauli ede munai ya teh songoni manyan tabu terus begeun nate ede ya teh asa songo di lokala sarupa dua teh tabune ede dok rupanya ka inap gabungan ya teh terus songona tebu angko songu begi nak kiningan songona tebu hiad dua teh tabarengnya ama huria nak kiningan ate luar biasa do ngate sangat ni debatan ini luar biasa tujuan ni ngulut dalam arti di bagasan nguluta jangan sampai kita ketinggalan apa yang sudah janjikan oleh Tuhan dalam hidup kita. Oleh karena sesuatu yang ada dalam diri kita, mau itu tersahabat dui.
Kan itu si Paulus olodo di bagasani gabe yang sahat pasu-pasu. Haluaon itu bangsoi ala ditulak nasi de Jesus HP kahala si pelebegu ala bulus rohana diakui mana do ima pardosa bangsoi bangso di luar Yahudi gabe boa gabe nasida do manada haluaon ni debata satu tikion adung do pidi ala Israel naso Persia. Jesus adalah juru selamat. Yesus adalah memberikan jalan keluar di dalam kehidupan manusia berdosa. HP aka bangso-bangso na asing ala bulus nasi dan bandong. Yesus adalah juru selamatku, pemimpinku yang mengampuni dosaku dan memberikan berkat. Akhirnya bagaimana? Berkat itu dapat dirasakan bagi orang yang rendah hati, mengakui Yesus adalah juru selamat mereka. Alani dia Muhammad Nabi sotung tading kita hatok hita mubah rotu Yesus asa unang asini rohani debata naung di pabraga di bana gabe dau siap kita. Hari ini kita harus membuat satu keputusan, sekalipun kita banyak kelemahan, karena kita hidup dari anugerah Tuhan, karena kita hidup bukan karena kehebatan kita. Kita hidup menerima banyak berkat bukan karena luar biasanya yang kita perbuat buat Tuhan. Gudak pe di wek kamu do lapatan na akan nabi nemun akan nading gadawdun alai dang alani iya teh perbueni hapor siau doi sotung di dok kamu kalau au badak yang hating dalam mulau mabain akan nading kan mau lihat mah itu hata teh mari dia kur dak ya katinggalan au dak ya absen jelas masih itu au marap adong naneng siurupan mau lihat mah perbueni hapor siau mah alai dia Muhammad nami datung iga beda latta pa buah alani ido kita di asi debata alai alani ha alani asini rohani debata do kita nang di hita pisunguni itu sudi dia Muhammad nami Allah pasti akan memberikan berkatnya, penghiburannya, kekuatan bagimu. Tidak usah kecewa. Apa yang diterima dari dunia ini, apa yang dilakukan orang bagi kita, karena kita tahu anugerah Allah itu luar biasa bagi hidup kita sejak awalnya. Mari kita bergembira. Porsia kita babua asini rohani debata hot doi rodi saling liling na tu galup halak tu galup bangso tu galup jolma na serep rohana jala ulu di bagasan mangulai bana mabain dirina asa gabe berkat di tonga-tonga di nguluna gabe dapotan pasu-pasu mahita mangasahon asini rohani debata. Amin. Martangyang mahita. Mau lihat tema Tuhan. Diajari hodo kami Tuhan di bagasan tikion. Asa gabi berkat kami ali Tuhan. Gabi saluhut halak. Allah hot roisan liling na do asini roham di bagasan ngulu nami. Tuhan di bata asima roham. Say pasu-pasu mahami nang pungan nami di son. Jala toktong ali Tuhan lam dilekodo todi di hami asa marsi tutu hami ali Tuhan mangulah di sudi aka ulon nami Tuhan dibata buat kami saluhun aka pakubasion namar dalan di tonga-tongani huriam asa pasi dohot tok-tok kami ali Tuhan asa unang tedik kami asa dapota pasu-pasu kami dinaringgas kami ali Tuhan madohoti di nalo manangion hatam di bagasan ganup pertangyangan nang di aka mangguruon hatam di ganup aka punguan suak songoni ali Tuhan nang di nalo mangguruhon hatami di ganup pari di ganup aka bagas namibi asa tertugu hami manada di asini roham di tonga-tonga ni parnguluan nami asima roham Tuhan nang di aka ragam pakubesoni huriam saya homa toktong maben majadi marhiti hasadaun nami ali Tuhan di nalaho mangula di bagasan neng di bagasan lasni roha jala mangasauko Tuhan di bata di bagasan tikion tuhodo pasatun nami ali Tuhan diaka ruas ni huriam
na di bagasan parukilon ala na di bagasan nasohau duhon di tonga-tonga ni madalaton parhuriaon saya si maroham Tuhan saya tabay ma pangatusion habisuhon di nalaho mangitoko tu bagasan ulun nasida siganupari dia karuas ni huriam na morulang tahun di kelahiran dot di parsaripion nasida li Tuhan perkawinan lam mamasu-masu hoa li Tuhan di sudi ngulu nasida o sido li Tuhan di bagasan tikion ho matoktonga li Tuhan di nalaho mamasu-masu di sudi aka ulon nami asa marhiti di nasa pasu-pasumia li Tuhan lam marsitutu lam tudenggan na hami pasahaton aka pilihan nami li Tuhan tua dupamu ay hodo mualnya ka pasu-pasu di tonga-tonga ning ulun nami ala ni padao masya biar ni roha kami ali Tuhan dot ganggu ni roha laho mangula ka ulaw na denggan di tonga-tonga ni huriam nang mga maradupon aka dongan nami jolma ali Tuhan di ngulu siganu pari ala ni ali Tuhan lam pasu-pasu ma di sude aka ruas ni huriam na di bagasan na pasahaton aka pilihan na sida baik di pilihan diakoni sosial bulanan tok ripe nang diaka hamulation nasida doh maragam na asing lam diukapokodo pakasupasumi ali Tuhan diaka ulon nasida siganupari ali Tuhan debata asi maroham nang di tonga-tonga ni gulmit ingulun nami Tuhan nasipata ro akaragam parukilo na kaparsahiton aka arsak ali Tuhan di bagasar roha maradupon aka keluarga doh ganggu ni roha nasing luas mahami ali Tuhan di togu-togu ho di pasu-pasu ho asa toktong di bagasan hahi pasok kami di bagasan pos ni roha kami lau mangulau-ulan nami ala hodo dongan nami di bagasan pernguluan nami sikanupari ala ini ali Tuhan pos di roha kami nang lau mangulah kami ulan nami ina pukau nami marsugut ali Tuhan diaka namaragami say dongani mahami padau usia naka parmarahan jalaleo malas ni rohati hameli Tuhan lau mangula diaka ulon nami paborhat mahami salut nali Tuhan di bagasan asini rohami dina lahu mangula diaka ulon nami sahat tu tangamu mali Tuhan saluhut ngulu nami tang yang nami di bagasan tikion mangasahon guari Yesus Kristus martangiang kami tuho. Amin. Tabuji matu hatas yang buku yang di nomor 187 ayat sadar rumangihut los tapasak ma pilih paduahon dohot amplop nongsa di hitabe asa taisi dinalaho raphita manukul nukuli disudia kapakubasuni huriam khusus nama pertemuan tu diakoni sosial tapasahat masalu nai tujulu lau pasaton piliata mare de mahita Dia
Jong mahita salutna. Tatangnya kumapilian ang tapasahat ni bagasan tikir martang yang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang. Hodo haroroani saluhut silenuhon na dinggan dot na sa ulibasa na maliutus. Pasatami masih ada lohon mito hami pilihan nami tuho. Saya jalo may gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa uparhasya kami pilihan non pati bulon harajaun mo di tonga-tonga ni huriam daw di porti biyon. Buhay marohanami marhiti-hiti terdim. Asal mutadahami godang iselihon mito kami. Asal mgirgiri kami mandok melihat tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namin na di benua gijang say pinarbadi magwarmu say Roma harajaunmu say saud malo maniroham di benua tongaon songon na di benua gijang leho matuhami sadari on hangulua siapari say sama dosa nami song panesa nami di dosa ni dongan mardosa tuhami unak kami tu hentu pangujunan palua mahami siang pangago. Mahamu di bagasan dame jalo hamu pasu-pasu nasihat Tuhani di pasu-pasu jala de ramoti Tuhan de batama ho di sodakon Tuhan de batama buhin na tuho jala asima rohana midaho di depakon Tuhan de batama buhin na tuho jala di pasaor honma dame na tutodim. Amin. Mata
Tuhan.